Je takhuk je Magarai Debbarmani hik Nondorani Debbarma, jeta noni o kamini no khoroksa chakrajwk. Hai de ba? Nwng to o amchaini Chaudhary hinwi chongjak, okra hinwi chongjak. Chongjak, acha. O bisoi tono motamot rwksawi tamo rok sana muchung, tamono step naharwi obo hai khe bongni nok nukhungo thangwi obo hai khe butok khaimani bisingo bahai khe langma sokha, sadi ma. Abo to swngkhe ochomde ma sanai. Abono. Je gothana je wngkha o kami bo. Hwnkhe chwng khe bo khogo bo hwnya, siko bo hwnya, kok bujikha. Kok hain bla swkal bo hwnya, mwtai bo hwnya. Tana bo hwnya, buna bo hwnya. Hwnkhe ek somoyo koyekbar onek o nok songsaro onek wng thangkha. Hamya do. Kelenkari wngkha. Kelenkari wngkha. Oni pore hwnkhe chwng aphuru hai o obosta tamo. Chwng khe bo swkal bangya kho, mwtai bangya kho. Hwnkhe satta chwng kami sude ring laikha. Phaidi. O gramo te obostha to kaisa no ko, apod bipod. Mo ba khe upai wngnai. Sabni nukhungo. Abo nukhungo je o hamya nukhungo. Sabo, bung tamo. Bong nukhung borok. Kolbang sa laisa. Laisa. Gudang wngnai khe do. Jeta wngnai sori hamya. Jeta wngnai sori ka hamya wngnai. Tamo, kodo kolop na tamo. Kolop jago. Hingke chini borok bai khe kolop jago. Salbo swngkha, o bahai khe kolop ani. Swngkha abo ong thangano. Abo joto bo kamini bo borok nukya buikha. Ong thangkhano kono kok hamlaina, hamlai tei pora laino, horo pora saino, hamai thang. Abo to onek koi bangkha. Noni o amchaio obo hai khe meeting rok da daguk jakha. Chini gram am alka tong jai, je chini gram kaisa ta. Abono. Khe kai salai. Meeting rok da achukha. Meeting achukha. Meeting achukha salai khobor da. Saboni dagi, saboni naikolma bai meeting daguk jakha. Nwng to o kamini. Chini gramni bo tong o je o. O kamini nwng khe Chaudhary da? Chaudhary, ang Chaudhary. Ang nokra abo to, Chaudhary bo okra bo da. Nini dagimung bai achuk jakha. Mane dagimung mo kwlaikha mane je o hamya kwlaikha mani. A poribar ni twiwi. Bai khainai, bai khainai, gram kaisa ni bongno ringwi salkhe. Buphuru achuk jakha? Bisi bari ho prai sapta o songya kono 3-4 din. Wai bwswk achuk jakha obo hai khe? Waisa achuk khe waisa na achuk khna ba. Waisa achugwi je bwrwi chwrai kami sudin boro achuk rakha. Achuk khobor da. Je manai je sili khainai bili khainai chini kok borok bole sili khainai bili khainai jodi khaima tongkhai o hamya na hamrwdi. Kagoj pator sili khe. Jotoni soi tongo, bini bo tongo, bini bo sapatwi. Jotoni tabo kagoj pator nai mano, soi tongo, khobor da. Hamrwna nangna hamya, khe to hamya hwnkhe seso tamoni abo saimanya. Abo right le pailaikha, tonglaikha. Mai o je dino gothana wngkha o ta thwima dino. Chiruk barai tongkha, chiruk barai hamya, o mai sako, o mai, o mai, o je chiruk. Thangha kamini borok, o. Acha, kaisa kok oro o jeta norok a meeting achuk lai phuru o. A jora o to norok soi potro naha lai kha. Soi potro to bang bo tongo. Khna kha de, khna kha de. Hingke a jora o ki soi naha lai phuru jeta tak bwtharjaknai Nondorani hinwi joto tongo. Kasajak. Aphuru bora swkal hinwi chongjagwi da na soi potro de lai kha. Tamo hinwi nok soi potro de lai kha. Swkal ni chong laiyo. Tamo hinwi rilai, tamo ni bagwi rilai mani. Chwng meeting ni obostha soi, joto ma tongnai oro meeting o. Meeting ni obostha. Abo ta kau, ta kau manai. Meeting no bwsa jong soina bai khe khobodar. Chwng kene bo abo ta bono khe tabuk tamni bagwi norok bo to khaijak. Chwng bwthai abo a kong khana ba. Abo ek lakh do abo lai koyek din tong hwn pore kheno usong je bosang ma din. Bo thima din, thima din man ble. Regar ble. Ba, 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 je o kolok jang lai abo tem bole. Yang bwsa bwsa 2-2.5 mas ni. Je tabuk je ran thangkha. Acha. Chari miya. Emne tabuk main topic o de, tabuk main tok. Khna di, jeta bini nukhungo kai sabo thangwi butok. Sadi, kai o je dino tabuk raiban dini ko. Bari kha hwnkhe no. Abo chereng bepra blang thangkha. Hwnkhe thani. Joto borok kamini hwnkhe ong rakhe. Swkang sai kai yang abo kongwi. O kola jang le bini kongma sai tongo. Ang jeta bwtharjaknani kok. Bwtharjaknani kok ma sai tongo. Abo terok tab sai mano. O je yasi yagra thamani je o kolok tangni baksa twi kotor bisingo hap thaimiya. Bo ba khe o adeni kok sai tong. Ar boni bisa thanglai kla. Nwng sak bai thang nugwi khe ate amo hai khe sai tong, nugwi khe. Borong borong ang maling bwswng de. Je somoi ko phuru abo je bwsani bo tongo, a thwinai bo tongo, bwsa tongo, bihik tongo, bwsai tongo, bwsai swngdi. Abo record kasa, abo kun baji kok ya. Wngkha bwle hai khe bwkha. Amni yagulo? Amni yagulo hwnkhe. Je wngna ta wngna kha, salna ta salai kha, kok bwle. Bono to tangkha, romwi tangkha. Romwi tang phuru kha khamar de. Ang hamri simi gudna rwo. Nono gudna chorna chwng kono kok ya. Swkang swkang meeting wng laisa. Nini nono chwng swkang meeting tok je o hamya hamya sai tongo. 14 bosor achai kha phuru, 14 bosor kok sai tongo. Ona bihi ani bung no, o bwrwini bung no narani swng samaya. O hamya he sai rw ni chwng aphuru swng lai doro. Nwng tamo khai, tamo khai. Ani bung no narani sai rw. Bwsai tongo, bwsajwk tongo. O hamya twi kotor hamjak, tei se chwrai. Tei se onek, onek bosorni kokno sabo. Ang bono chakha, ang bono chakha, ang bono chakha. O chwrai asa se kho. Ba borok je sil khe chai tongmani. Ujut baisa apko mitsa kol thagra. O chwrai kol borti kotor sai se maya. Or chuak pahima rok jati por potor potor. O borok sai se maya. Boma mo sai tongo. Acha, amoni yagulo hwnkhe tamo decision halaino? Omoni yagulo decision tamo halaino bono bulai kha, naki nong kami borok phano? Omoni decision khaino, jokhon a din kok tori hwn den bothime din kok. Salai kha, sal kha, pakhe baron dorono, ang thwi sini tas tong ya. Jeta thwi, jeta thajaknai, bo thwinani hin kosi bo thwi. Ang thwi sini ang tas tong ya. Nwng thwi da thwi thwi ang thwi ya. Bwsai tongo, bwsala tongo takhunwi. Abo kunu sako ya, tab bwsang chi swng thung di, ganyo. Bichar ko pailai kha, pailai kha kai. Nwng thwinani sable, thwi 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 semya. Bichar pai kai, pailai kha ble. Ri hoka ta, nogo ri hoka ta. Ri hom pore, nwng bichar ya thwi kha, lachi ya thwi kha. Nwng kunu porman kwrwi. Gai, teni nang gai. Thwino khor mankha. Thwino khor mankha. Emne kebo boto khaya, hai se. Keno bono khaya. Kebo boto khaya. Ke khaya. Thwino khana kai kami borok phai khe. Thwino khana phaino gram se borok kai. Hai ke borok tei tamlai, tamlai, tamlai kai. Phobnani. Kai abo tapsa nwng jodi bo gramni borok nono bwswk nwng kai. Ten din nwng phoya sin tamo case riya sa. Acha. Phiya ten tam case riya. Phiya ba bong nukhungni borok tei kok kaisa silchamung tongo. Police no phano khobor rikha khe bong nukhung tei wngkha khe para basi bwsawi no je sanai. Sakmo, wngkhumo. Bwtharnai hinwi ulta sajak hinwi nong parani borok bai damrok mung rijak hinwi sao. Abo bwswk tei kubui abo, abo ang se arbo kwrwi ang sai abo. Ang jesa saimano sable. Nwng koto sore thike, bisa je thike, laijak thai chwng abo saimanya tei thwino khana kai, gramni borok phaikha. Bongni Christian to pasa phai phai phaiya saimanya phaiya ni sabangkha, je bongni mising phai sabai ang soton thang bla kisa. Eri pore no tab khai borok biral sadok. Nini ma, nini, no sai bok te thwi, bok te khe thwi, chwng abo sai miya. Nani bisa pai khe nwng sabo arun dolo, korosori thwi, nwng korosori thwi bisa chai chwng thwi miya. Hwnkhe nini no, hwnkhe ta phop lai khe. Hwnkhe nini komo chwng phobo. Tabuk to birat ble, je phondar ble chwng no, o onyo no khungni borok no twlangwi, phobwi, madar khe rutugwi mama ya ble. Tabuk khorok bwswkni saka o mamla khinjak. Mamla de swnao de pura kha char panch ta khai no jona bwswk na abo to khwnao ang to noi jona. Noi jona bwswk khwnao. Tabuk noni o amchaini mangda? O gram ni mangna chini amchai mang. Chimo hapung kaisa thanta khai buma kaisa bwsa mangsi. Tabuk jotono kiri korok wnglaijak ta? Kiri korok mane na mane jotono mane solo tabuk sai meko case dar ya sai meko hapung je police kam tei chwng manta case khna bare. Nwng case kha adin tam tongsa. Abo nwng tobo be case, case sadu ni tabuk hoi hoi khlai tong borok no. Chwng gram kaisa meeting nang abo sabi. Salai kaham bini bini phainai. Nwng o dino khai nwng phobya sini tang tongsa. O kamini mung khe tamo? Kamini mung Motoron Kopra. Modon Kopra. Motoron Kopra, Motoron Kopra. Motoron Kopra. Ang or thai misa kok sagla. Je borok sung je bot kita. Nini mung? Ani mung Chandra Kumar. O amchaini Chaudhary. O gram Chaudhary, o kami Chaudhary bo, kami Puran bo. Je langma sachu roknai je bwsani mung khai? Magrai. Magrai bihini mung khai? Thai Nandarani. Nandarani. Ang ma ya Nandarani bung soya bosor wngkha. Chwrai khorok bwswk? Bini bwrwi kaisa okra. Chwla takhungnwi. Takhungnwi. Khoroktham tong bwsa. Khoroktham, bwrwi kaisa, bwrwi jotono okra. Chwla takhungnwi. Acha, je dino kasto khaijaka, a salo bini ayang bwrwini digi, oro phaiwi. Phaiya, bwsa jong phaiya, bwsa mani song nukya pho. Ang mokol power kwrwi kwbang nukya. Bwsa jong baham to song pha phaima bwsa mani song phaiya nukya hwnwi sao. Tangwi phaiya tam thanai. Jeto kok o thaicho misani kisa barok sajakya. Je je por tongo, bong soi tongo, bwsan soi tongo, bihik soi tongo, bwsan soi tongo. Nini hi bisa je thwi ta thwiya, aron sabo thwi bwrang ni. Nwng thwi thwi chwng saimiya. Hwnkhe tabuk se tabuk kok kwthwi, tabuk se police rok nugo mamla kwthwi phokjago. Bini kok ni chwng kwthwi phobo. ঘটনাটা কি হয়েছিল? ঘটনাটা গত 26 তারিখ। গত 26 তারিখে মনচরণ কোবরাপাড়াতে একটা ডাইনি সন্দেহ কইরা এখানে পাড়ার কিছু মানুষ একজন মহিলাকে ডাইনি অপবাদ দিয়ে ওনাকে মারেন এবং ওই মারধরের ফলে ওই মহিলাটা মারা যায়। ওই ঘটনা আমরা 28 তারিখ বিকালবেলা থানাতে আমরা রিসিভ করি। যথারীতি আমরা মনচান কোবরাপাড়াতে আমরা উপস্থিত হই, ঘটনার সত্যতা পাই এবং ওই মৃত্যুর পর ওই মহিলা, যার নাম, ওই ইয়েটা আছে, মৃত্যুর পরে ওনাকে মাটিতে দাফন করা হয় ওনাদের রীতি কালচার অনুযায়ী। আমরা পরবর্তীতে এখানে ঘটনাস্থলে এসে ডিসিএম এবং forensic team of doctor মিলে আমরা ওই ডেড বডিকে আমরা উত্তোলন করি এবং যথারীতি আমরা ইনকোয়েস্ট করার পরে হসপিটালে রেফার করি। ওই দিনই আমরা গত 28 তারিখে একটা কমপ্লেন আমরা রিসিভ করি এবং আমরা সিদাই থানাতে একটা এফআইআর করি, যার নাম্বার 71/2025। যে আজকে যেটা কেউ বা কারারে গ্রেপ্তার করা হয়েছে? আমরা গ্রেপ্তারের চেষ্টা চালাচ্ছি। ওখানে কয়েকবার আমরা রেইডও করেছি, কিন্তু এখনো পলাতক আছেন। এই অবধি। কয়দিন হবে এই গ্রেপ্তার? আমরা যত তাড়াতাড়ি সম্ভব আমরা চেষ্টা করছি। আমরা already police team আমরা এখানে আমরা পাঠিয়েছি। হ্যাঁ, রাত দিন এটা একটা চেষ্টা চলছে। আমরা যত তাড়াতাড়ি সম্ভব আমরা তাদেরকে গ্রেপ্তার করব। যে ওনার ছেলেটা কোথায় থাকবে এখন? এখনো ওনাদের এটা নির্দিষ্ট করে আমি বলছি না। ওনারা আপাতত ওনাদের আত্মীয়দের বাড়িতে আছে। যেটা আমি এখন বলছি না কোথায় থাকে। এখন কি ওনার আরেকটা গ্রামে চলে যাবে নাকি সব জিনিসপত্রগুলো উনি ওনাদের খুশি মতন যদি এখানে থাকতে কোনো অসুবিধা নাই। তাদের সাথে আমাদের সিকিউরিটি প্রোভাইড করা আছে। এখানে কোনো অসুবিধা নাই, থাকলেও থাকতে পারে, বা কেউ যদি আত্মীয় স্বজনের বাড়িতে থাকতে চান তাও পারে। এটা ওনাদের ব্যক্তিগত বিষয় আর কি।